Hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Cany in la liŋ yɛn ɛn a wän. Guɛ jɛ duundä kɛ dɔŋ ma ji̱ ŋuan bɛ nana na 10 minute. Kä wä bɛ ŋä nana 10 minute tɛkɛ kɛl kärɔadɛ. Cɛ ŋɔŋnä la guɛ ni jɛ nu ɛn inan lät kui̱ jɛ. Ma ba raar, dee lar ji̱n wä cɛ ŋɔŋnä, but ji̱n mi nani lät kui̱ jɛ. Kɛn wä tɛɛrɛ ji̱n kɛ wur ma la wä, ma ci dhɔl jɛ. Gar yɛn i̱ kɔn la bä bi kueth, in bä raan bi kueth i̱ liɛl muɔɔr, i̱ liɛl nyi muɔɔr. Ciɛ nɛ wä wur mi ci dhɔl ni naan kueth i̱ kɛn kueth ni mi nan. Ma yan a kop kä reality. Ma yan a wä kä thuɔ̱k. Kɔn inan yɛn mi yia tɛɛr yɛn ɛ wur mi naŋ nyiman wur thi̱n kä naŋ man wur thi̱n ɛŋu. Baba thi̱n yɛn ɛ kɔn la kueth kɛn kueth inan kɔn ɛn kueth inan la kueth kɛ yɛ bä. Nyuɔth jɛ ni dignity yia ɛ lose. Ci ran dignity yia ɛ lose. Ma gar ma lɛ rɔɔdu lɛ adjust ɛn ɣöö ni gak ni yɛn ɛ wur. Ciɛ nyiman kä ciɛ man. Including mini guan bɛ ciɛ guan. Kar case nan ma ba jɛ bɛ raise up. Case nan cɛ lät kä wur mi mɔ wur. Wur mi te dignity yɛ lät kä jɛ. Kuacɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö ji̱n la lot ni yɛn ɣöö mi maran mi yiɛ kuɛth kɛ dɔ̱ŋ bɛ wä kɛy kɛ jɛ. Ɛn inan dee inä la derɛ ji̱n nä bɛ inä ni mun gar maar mi jiɛ liŋ kä wun ti tɔ̱ wuni. Guɛc jɛ nɛy ti kɔn nɛy te dhɔr li näkɛ wur in la wur derɛ ji̱ ko̱ri kɛ dee inä ni cäŋ därɛ bor. Ɛn inan jɛn puɔ̱ny lieth in la lia̱a̱ puɔ̱nydɛ in ci ku kuɛth. Pa̱a̱t lia̱a̱ nak kɛ ti kɔn nɛy ti kɔŋɛ. Ɛn inan thilɛ convenient kä community dan rɔ dee ran dee convene. Mi kuɛth nyimaran ma la wä ci tekä kuɛth inan gaŋ ni yɛn yɛn ɛ däman. Not jɛn. Kuɛth in maran gaŋ ni yɛn yɛn ɛ gatdɛ. Not jɛn. Kuɛth in guaran gaŋ ni yɛn yɛn ɛ gatdɛ. Not jɛn. Ɛn inan ɛn kuɛth inan ci tikɛ violation mi di̱i̱t mi lɛ ti lɔŋ kä community nuɔrɛ. Wi̱c ŋuɔ̱n gat la wa ŋɔani la tuɔm kɛ. Mä ci ŋɔa kä ti kɛ respect. Ŋɔani la tuɔm ni kɛ yɛ ram nan ya guac yɛn kɛ. Ɣän mä yɛ jiɔ cɛŋ bi naan diɛl mi yɔal kɛ 10 minute. Ba wä luɛn yɛ nɛy ri kɔn la ruac kɛn ruac inan. Ji̱n mä yɛ lɔcdu cam. Wala nyamaar kä dämaar. Kä kuethni mi nan ya kuethni ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Wä kumni ni rɔɔdu piny bi niɛɛn. Bi rɔɔdu bi exit kä jɛn gua̱a̱ nan ya i̱ kueth thi̱n. Kɔ ciɛn jiɛn bi wä jakä wä ba muɔɔr kɛ nyi muɔɔr meni guurä ba kɛ wä kueth. Ba kɛ wä liŋ nɛy diaal. Exit wä rɔɔdu thi̱n. Kɔn wä bi wä nyɔn nɛn thi̱n run bi wä nyɔn nɛn thi̱n muɔlä ma nyuuth ji̱n thili lɔc. Thili wum lɔaac in la cɔal kɛ wum lɔaac mä kayɛ jɛ nyuanɛ ruac. Mä kayɛ jɛ cɔk lään kinyɛ jɛ nyua kɔ gua̱a̱ wa nyi muɔɔr kä wa muɔɔr kä wa guur wa jɛ kueth thi̱n. Ɛ bi wä luɔ̱c ni thi̱n ɛ nyɔ ɛ tɛk ni tɛk la wä bia ruac kɛɛl yɛn ɛ kɛ run. Thili lɔc la bi ram kɛɛl mi ci kɔn la wä thili wum lɔaac. Nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti ca dee a bäcu mä la li̱i̱ŋ raan ji̱n cu ram mi dɔ̱ŋ cu jal a wi̱c wä jak kɛ wä biɛ wä nyɔr. Ɛ ganun. Kä ganun ɛ wä ram mi yieen ɔ. Ɛ jɛ tin rɔɔdɛ wuni gan wuni gaari ɛn dee lip ni jɛ bä ni wuni man ni nath. Kɛnɛ nyi man ni nath kɛ gua̱n ni nath. Yɛn mi yia tɛɛr yɛn ram kɛl cu ja bia kɛ wä including. Ji̱n biɛ kui̱c ɛn ɣöö kɛ lɔ̱ŋ ruan bɛ inä. Ni la nä naath ɛn jɛn yɛn ɔ. Mi la nä naath kä wur mi mɔ wur ɛn jɛn yɛn ɔ mɔ bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa mi nɛn community dan. Ɛn case mi yɛn ɔ ɛn jɛn case in mɔ case mi ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ yɛ naŋ ni kä court, ni kä court, ni kä lower dier mi yɔal ɛ court ɛ case mi ci gɔaa. So ɛn mi ba bä la̱r yɛ kä go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ca bi cop kä more than 10 minute. Ɛ jɛn ɛ yɛn ɔ. Kɔn inan min ti liɛŋ kä TikTok. Ti liɛŋ kä TikTok gar ci gɔw. Wuni nyɛ wee nuɔr bä. Nyɛ wee nuɔr. Wuni, mä wa wä kä side a kɔn wuni. La din ɣöö ba i̱ kueth, mur nyi muɔɔr, mur muɔɔr. Nyimaar mɛ yal cial bä com ni thi̱nɛ. Jɛn ɛ wi̱c ca̱r ëëdan ɛ lar kɛ la wä generation mä la wä mä wi̱c ca̱r. Ɛ jɛn yiku pay ben ɛ puc. Nyimaar nɛn TikTok nan kuɛ exit in mä la bi nyɛ mä ya ca man kɛnɛ gua̱n nɛ puc. Go̱rɛ jɛn wä bi exit kä TikTok. Kɔn i̱ kɔn ca rɛdiɛn yɔr thi̱n in tin la wä lɛm nɛ kɛn kä yɛ ca yɛ advice kɛn. Ɛn ji̱n ba yi kueth ɛn ɣöö ba muru ba kueth. Kä bi mur muɔɔr bä biɛ wä nyɔn ɛ kueth ɛ ji̱n bä. Kɔn gat inan wi̱i̱ kueth ji̱n nyal ɛn ɣöö ba muru ba kueth ji̱n nyal. And then biɛ lɛ wä nyɔk kueth bä. Ɛn inan kueth ma kueth ni muɔɔr ma te muru yi ji̱ jɔ. Ɔ ji̱n kueth ni ŋa? Ko ben la ni kɛn jɛn la dɔk ciɛ ɣöö jɛn tɛk mä la ɣöö mä mɔ diël kä ɣän go̱o̱r ni ɣöö bä yɛ la thuɔ̱k. Ko mä wa̱c wä jiö ni ɣöö bi la thuɔ̱k wä ni ɣöö ni yɛ raar thil ram mä yɛ man kɔc kuɛth kä mɛni nyiman rɛy tekädä. Kä my life history, kä my history of my life. Ɛ keth nan yan wä thi̱n wuni. Wuni tɛ tha̱a̱ŋ kɔn tɛ la wu bi dɔŋ ni däärɔ ti la cual kɛ bi raan ɛ bɛ dɔŋ däärɔ. Bɛ tëkdɛ bɛ kui̱c ni ɣöö ni lät ni ŋu. TikTok nan min cia wä thi̱n yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ min in ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kueth ɛ man ni kun ɛ tay tay ɛnɛ. Ɛ kueth ɛ gua̱n ni kun ɛ tay tay ɛnɛ. Ɛn nan go̱o̱rɛ apology mä la bi gat mä tëk lɔcdu. Nan go̱o̱rɛ apology. Ɛn ba bä lueeni yɛ yɛn ɛ kɔn cia wä kä TikTok. Mëë nɛn ɛ kɔn dee dap kɛn bä ca yɛ lueek kä TikTok kɛn. Jiök kɛ yɛ kueth ɛ ŋak kä kueth ɛ ŋak. Ɛn a gan maar let us jiɛn kuɛɛr dun adjust, not including me. Kuɛɛr dun adjust. Kä adjustment in an go̱o̱rä ɣöö bä lar tɛk nɛ la bä bä ruac ɛn ɣöö i̱ tɛk kɛ wuni tɛ la ɣöö ɛ kueth kɛ man nikiɛn. Ji̱n mi kueth kɛ ni puɔ̱nydu. Mi kueth kɛ ni puɔ̱nydu ala ɣöö ka muɔɔr kanɛ kueth. Kɛ ɣöö mi ji̱n mi ti kɛ violation. Mi kueth kɛ ni puɔ̱nydu would be better. Tɛn ɛ la bek raar ba na bi jiök kueth kɛ män. Ji̱n mi kueth kɛ ni cie nan in ci violation. Kɛ ɣöö violation mi yië la̱r. Violation thilɛ cieŋ mi lar kɛ kueth kɛ wur. Kä diɛɛr mi yɔal kɛ regulation kä nuɔ̱ɔ̱ri. Cieŋ mi kueth kɛ wur thilɛ. Ciek la ɣɔaar kɛ ni jɛ wur. Mä la wur racdɛ ya violate ɛ wur. Mi bä la̱r yɛn ɛn gɔaa ciek. Ɣɔaar kɛ ni jɛ wur. Kɛ ɣöö mi ci wur mi dɔ̱ŋ mi cɛ rac ciek yɛ jiɛ ca violate. La nyieny ni wuni da̱a̱r rɛw. Ɛn ko̱r ɛmɛ ya bä tɛɛr kä media la ɣöö ci na ca wäŋkiɛn nɛnɛ. Ec, gaari cä cop kä 10 minute kä. Kuɛ ta̱rɛ pa̱a̱r. Ko̱r ɛmɛ la ɣöö ci bɛ cop kä diɛɛr mi yɔal kɛ media mä la ɣöö ci na ca wäŋkiɛn nɛnɛ wu. Wur in la wur mi ca nyan wär mi ca racdɛ ma ya violate. Nyieny ni kɛn kɛn gar man. Ci nyieny ni kɛn kɛn ɛ nyam inan in la nyieny ni kɛn. Kä power ɛmɛ ca la̱th kä destination. Kä diɛɛr mi yɔal kɛ analysis nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ɣöö ɛn ciek kɛ nyan thilɛ power. Ba ɣɔr ɛ ram inan in te power yɛ jɛ. Ram inan in ci ram inan in te power. Ciɛ jɛn ram ɔ ciɛ nyal ciɛ wä dɛp. Bɛ nyam ɔ bɛ ɣɔr. And then bikɛ yuɔ duth ko̱r. Ɛn ɣöö cikɛ duth ko̱r cɛ lun ni ɣöö cɛ jiäk ni kɛn guiy ni jɛ ni ɣöö nyimandiɛn. Ca bi abuse kɛn. Man tämɛ ci wä ben kä violation bä kä nyiri bä. Ala ɣöö thilɛ nɛy te dee ku appreciate kä community nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal yakɛ cakɛ bapä kɛn kɛ violent. Mä cieŋ yɛn ɣöö tɛn kɛ wur mä la ɣɔr ji̱ bɛ ji̱ ji̱n ɛŋu kueth inyɛ mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ. Cia dee nyieny yɛn jɛ mɔ. Ɣän cä thuɔ̱k kä mi nan la̱r yɛ mi nan i̱ cia wä thi̱n in tämɛ. Jiɔn i̱ yɛ adjust yourself. Mi wi̱i̱ jiääk ram mi nan te lɔc inan in jiääk. Go̱n lɔc in min jiääk lɔc min mɔ jiääk lɔc ko tɛ ma cual kɛ jiääk lɔc palɛ pär pär ɛmɛ. Ti kɔn in pär pär ikɔn. Kueth ran cɛ ŋäc run ɛn i̱ yɛ kueth ɛ maran. Ji̱n bi pɛn rɛy macakɛl di bi pɛn rɛy lieth ma la ɣöö ni näk ji̱ run. Bi lɛ wä bɛl län Kuoth kä ciɛ Kuoth ɛn näk ji̱. Man ran ca pär ɛ kuethni. Man dapä ca pär ɛ kuethni a lar ji̱ gat maar kä nyi maar. Bi kuethni man dapä mɛ la wu ɛn dhɔl nɛ gatdɛ. Ɛ dhɔl mi jiääk. Mɛ la wu run bi lia̱a̱dɛ bi ɛ kui̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ li̱w na thi̱n li̱w kɛ cio̱ran. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yi̱n a li̱w baŋ ram min mɔ raan pa̱ny min ya ca Kuoth li̱w kɛ cio̱ran kɛ wee ca raan dɛ ca rac dɛ ya bac lil. Mɔ li̱w kɛ gaat kɔn dhɔr in cɔal kɛ Junub mɔ tämɛ ɛ wee kua racdan kua bac lil dɛ wur cäŋä. Ɛn gat kɔn yi̱ li̱w baŋ. Lar ji̱n an gɔaa jɛ cu wi̱i̱du kä jɛ cu ŋi̱i̱cdu ba lar ji̱ wur mä ŋäc mi lät ɛ. Gat ti kɔn in nyieeny kɛ naath tämɛ mi nɛ nɛy kɔn in nyieeny na kä Ethiopia tämɛ. Cikɛ nyieeny na baŋ. Ca puɔth ni rɔ̱diɛn mi la cɔal ɛ puɔth tak ɛ göl. Puɔth tak la puɔth ni rɔɔdu kä mi ken liŋ. Nɛy ti kɔn in ca genetic ca liŋ ɛ kɛn ni ɣöö kɔn ca kɔn bi ya. Ɛ kɛn nɛy ti tuɔk kɛ ruacni kä day one. Ni mëë na̱k kɛ kɔn kɛ December 15 ɛ wur jäŋä kä ŋun ɛ thi̱n ɛ walɛ. Ji̱n ŋäcni jɛ ni ɣöö ti rɔɔdu kä laatku. Ca ɛn thilɛ warning mɛ kɔ warning ni ji̱. Jiɔni ji̱ mi la bi raan mi la bi nyan nath kä la bi wun nath puc. Päl maran. Ɛn kinyɛ jiec mi yi kueth kueth ni nä. Ɛ example mɛ bä la̱t ni ɛ ji̱n ɔ mi wi̱i̱ wä kä step mi dɔ̱ŋ. Ci li̱w la bi ram mi ci li̱w ni ji̱n ɛ la wä ŋuɔ̱n ni ji̱n jäl ni ji̱n. Ŋut di la wä tek ni yiëë ku ko ɛn ɛmɔ mɛ ɛ convenient mɛ la̱t ni ɛ ji̱. Kɔn inan min wanɛ thi̱n in tämɛ gaari kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä gaari ɛn inan ɛ violent mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ violent mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gaari nɛ muɔɔr nan in ci peace. Ɛ ci peace ɛ la wee gaari. Lodɛ wumdu. Lɛɛlɛ ŋu. Thilɛ diaper mä la wee mi puɔyɛ ni ji̱. Bɛ la ka̱n mɛni tikɛ dɛ bɛ puɔyɛ ni ji̱. Ɛ ba wä kueth ɛ wur mä cɛ ji̱. Ɛn inan ɛ violent in lanɛ. Kä min ɛn ji̱n wur inan in läri jɛ bä ɛ violent kä ji̱. Ci wä bi yɔ̱ɔ̱n violent. Ɛn ni mani kɔn gaari kɔn kɛ 2026 wanɛ thi̱nɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä palä kɛ. I'm not including on you. Ko maran ɛ case ma dɔ̱ŋ ma yɛ wee wa̱thi̱n ɛ case ma dɔ̱ŋ. Cä te rɛydun. Duundɛ dee jiɔni yɛ wuni manikun. Gan maar palä kɛ. Kä ma jiɔ yɛ palä kɛ yɛ wee kɛ dɔ̱ŋ ko maran cɛ raan lam. Maran ram kɛl ma la wee ma ji̱ lɔcdɛ kɛy la within minute. Cɛ ji̱ lam. Duundɛ ɣöö ni nan bɛ la ɣöö jɛn ɛ gua̱r kä jɛ ciɛ moc kɛ gua̱r. Ɛ gua̱r kä ɣöö jɛn ɛ gat ŋa̱a̱n ɛ kueth ni ɣä ŋu jɛn. Kä maran ram mi la yuth kɛɛt ɛ jɔk. Kɛɛt dɛ mi mɔ kɛɛt dɛ la yuth ɛ jɔk. Kɛɛt maran la tɛk kä nyaadɛ lɔ̱ŋ. Mi yiëë ji̱ maran nɛn wä bɛ gatdɛ bɛ duäc la bumɛ bat nyaadɛ mi mɔ nyaadɛ mi ŋäcɛ la wä tekɛ ni diɛr mi yal kɛ ɛ wi̱ny cuk kä kɛɛl. Ɛ jɛ ram mi la duäc ɛnɛ. Ɛ jɛ ram mi la pat ɛnɛ yɛ ji̱n ɛ ŋu nyuuri jiäk ɛnɔ. Ken ɛ wur mi pat thilɛ maran mi yi wur mi pat ɛ ji̱n ɛ wur ɛ ŋu nyuuri jiäk ɔ nɛw. Kä ŋäcɛ lebolɛ. Ŋäcɛ ta̱a̱dɛ mi nanɛ mɔ ta̱a̱dɛ. Ŋäcɛ ciaŋ dee gɔaa kä jɛ. Ɣän bapɛ lueeni yɛn gan wä ri kɔn in la wu cia wä lɔŋ kä TikTok. Wuni gan maar lɛ a mori kun lɛ a kɛnɛ päl. Kuethni na wur in yi dhɔl. Nyier cak a go̱r in wä ba luee. Ko nyier yi bac lɛn diɛn yɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ɛ murɛ wa ya dee kɛ tɛ jɛ kɛ jɛ latdɛ jɛ ni kɛ lɛpdɛ. Gat cul mɔ ya kula mɔ ya la lar kɛ gua̱th ti la kueth na thin ɔ kɔn go̱r jɛ ɔ bä yɛ tieth. Min te wi̱i̱dä cul mɔ ya la kɛk kɛ mɔ ɛŋu. Ca kɛk ɛ wur. Kä ya kɛ nyal ɔ kä mi yiëë jiääni nan in ya ca naath ɛ Kuoth min kualɛ dam ni nɛy diaal. Biɛ jiääni nyal wɛɛc ɛ wä kɛ kuɛth ɛ jɛ meni man kä tɛ jɛ. Take it from me ɛn riet mi yɛn ɔ. Mi ki̱n ɛmɛ li̱eŋ liŋ kä. Naŋɛ riet ɔ kɛɛl ɔ jɛ la̱r ji̱ kä wä kuɛ repeat ɛn dier mi yɔal kɛ riet mi yɛ larɛ. Cul mɔ ya kɛ gɔl a kua wä kɛn ti ji̱n nɛn ji̱n nyal bä ɛn muri nan te ji̱ la wi̱i̱ kɛn jɛ kä muɔrɔ. Ɛ bi muɔrɔ bi wä kueth ɛ tay kɛn jɛ ni nanɔ. Naŋɛ kä cɛ la̱r ji̱n walɛ. Ɛ riet mɔ la wä mi kinɛ mi li̱eŋ kä media. Cu ja nyɔk yɛ lat. Cu nyɔk lat mɛ la bi nyam mɛ la wä tek lɔcdu. Mɛ la kua kueth nɛ ni nan in kuɛɛrɛ dam ni naath ɔ. Ɛ ba kulɛ man ɛn dɔŋ kuɛɛlɛ päl ŋuji̱n. Kɔ jɛn ɛ case mɛ bi liŋ bä. Ɛ case mɛ difficult. Kɔ jɛn bä cɛ rɔɔdɛ kuɛth bä ni mi bä. Ɛn ɛ wa ca i̱ kuɛth kɛ culumɛ cɛ rɔɔdɛ kuɛth. Mɔ la wa kuɛth ni murɔ. Min kulɛ jiäkä murɛ ŋu. Ɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ bɛ la̱r yɛ ciɛ lukɛ ciɛ ruac mi jiäkä. Ciɛ ruac mi jiäkä kɔn ni nyal. La kuɛth ɛ man, la kuɛth ɛ gat mi mɔ gat nuɔrä. Ɛ mun muɔɔr, kä tɛkɛ ji̱ nyamar, adjust yourself. Adjust, ku rɔɔdu adjust. Kɔn gan mori kɔn in rɔ nhɔakɛ yɛ. Yän kiɛ ji̱ny. Thilɛ nyam mi dee mi jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ nyam mi jiäk naaw. Ɛ tëkdä nɔ, ɛ tëkdä nɔ. Ko ɣän bä gaŋ ni yɛ, ko min guɛyɛ kä yɛ, ɛn power nan ya ka̱m kɔ Kuoth. Cɛ te yɛ. Ɛ jɛn tëkdä mi nan ŋa̱c rɛy tëkdä nɔ, nɔ nyimaar. Wur mi dee ja abuse. Dee wur jiö däp ni ɛ gat ba dee jiö mi wi̱c abuse. Bɛ ben ciënda. No. Kɔn case kä ɣöö ci nyal i̱ yɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wur mɔ ciɛ case, ciɛ big deal kä. Kuël ɛ tɔ̱ɔ̱c ŋa, tɔ̱ɔ̱c ɛ kä. Ma dee jiö mi jiɛ go̱o̱r tɔ̱ɔ̱c ni kɛ wur bat cɛ ji̱ bi abuse. Ɛ gat dee jiö käm ni ɛ jɛ. Mä nä gat dee jiö käm ni ɛ jɛ, canɛ go̱o̱r in wä banɛ tamdan banɛ bɛ west kɛ garam dɔŋ. Kɔn jɛn cä nan ya cak ni nyal ɛ Kuoth. Ɛn ɣöö ladhim bɛ te wur by any means. But mi wa abuse cɛ bi bɛ wi̱i̱ kɛ run kɛn kɛ gaat kɛ no. Dee jiö käm ni jɛ ram inan i̱ wä kä jɛ. No. Mi wi̱cɛ wä lo̱k walai ban ŋuɔk kɛ life, kɛ miserable life. Mɛ la wä dee jiö ci ŋu bi nyɔn nin, kä ya i̱ bi nyɔn nin. So kɔn jiö ja ban nan abuse kɛ te thia̱k thia̱k, te la wä ŋa̱cnɛ luɔ̱nikiɛn, kä ŋa̱cnɛ gɔɔykiɛn. Kɔn ti̱ti̱ ŋa̱cnɛ gɔɔykiɛn. But yɛn nyiri. Nyamaar cu ja kuɛth wur. Mä cual kɛ dhɔl. Ɛ biɛ jiö mur muɔɔr. Cu tok. Ɛ violation ni läti. Kɔmä tɛɛnä kɛ ji̱. Cɛ jiäk. Ɣän cɛ jiäk ɛ puc ma lar kɛ duɔr ɛn ɣöö jɛn ɛ jiä. Ɣän dee jiö cɛ jiäk. Duundɛ ɣöö ji̱n mi kui̱thi ɣän jɛn kui̱thi nan. Ni muɔɔr in la muɔɔr. Kui̱thi rɔɔdu kä kui̱thi muɔɔr. Ɣän jiö ni yɛ nyiemaar. Kuethni wur kɛ wɛy in dɔŋ inan ca jiön yiëë ya kuethni ɛ wɛy ma dɔŋ biɛ kueth kɛ jɛ. Ko̱m wi̱i̱ man ma thi̱n ɛn i̱ man thi̱n ɛn ɛ muɔɔr puɔ̱nydu. Ɛn ɛ muɔɔr puɔ̱nydu. Ca jiön yiëë yuɔr ɛ kueth yɛn yɛn, no. It's not my advice. Ci advice dä. Dunä wut muɔɔr ikun yɛn nyiri. A bi wur kuɛth mur muɔɔr kä mur tɛk kɛ ji̱. Carɛ riet mɔ la di riet bay lɛ ni ma la wä luc rɔɔdɛ ni ji̱. A jɛn guam yɛn ɔ in dee pek thi̱n. Bia te mal yɛn ka nuɔri kɔn in lar kɛ jɛ ni yɛn in an bä. In ji̱n bi raar weni. Gua̱a̱ndiɛn in pec ji̱ raar in. Thiee ni ji̱ wi̱c ju bɛ raar gua̱a̱ndiɛn. Wurɛ ji̱n mi imath pul mɛ la wä ci ŋäc in wä pul mɛ gɔaa. Tëë riet ku. Kä mani nath. Bia te mal.